Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saya ucapkan terima kasih terutama pada Ustaz Samalat Sakaria yang menjadi moderator atau pengurusi pada malam ini. Demikian juga pihak mampir Tuan Haji Razali, dan saya mengucapkan selamat bertemu lagi dengan rakan-rakan khalayak penonton ataupun pelungsur atau pelayar ceramah pada malam ini, insya-Allah. Jadi kerana saya harus keluar pada sekitar 10.20 untuk ke satu acara lain, saya agak laju sedikit mungkin berdasarkan slide-slide yang telah dipaparkan, ya. Saya kira pada pertemuan lepas telah dibincangkan secara ringkas sekali lalu. Jadi pada hari ini insya-Allah kita akan mengulang beberapa slide yang belum sempat. Ya, ini merupakan kitab Tajus Salatin terbitan Imam Pustaka edisi pelajar. Tapi saya kira pelajar membacanya tidak akan faham kerana mantan pelajar pun sukar memahami kerana belum dibuat edisi permudah. Belum ada, sepatutnya untuk pelajar ada satu edisi kata simplified edition, ya. Tapi tak apalah. Sekurang-kurangnya kitab ini sudah diselenggarakan oleh Tuan Haji Khalid Husin, ditransliterasi dan diedit, dijelaskan konsep di dalam itu yang mungkin dalam kitab jawinya barangkali lebih sukar dibaca. Ya, saya menegaskan bahawa kitab Tajus Salatin ini sangat Islami sifatnya, kandungannya, walaupun di sana sini ada hal yang mungkin tidak begitu relevan dalam konteks ketatanegaraan, tapi itu tidak menjadikan kitab ini berkurangan mutunya kerana keseluruhannya, saya kira 90% lebih kitab ini berdasar pada nas, Al-Quran, pada hadis Nabi SAW dan para sahabat serta juga sirah. Jadi kita ambil aspek-aspek yang positif dengan meninggalkan sejumlah kecil hal-hal yang mungkin kurang relevan dalam konteks ketatanegaraan. Seperti yang saya katakan dalam pertemuan lalu, itu terdapat 24 fasal dalam kitab Tajus Salatin yang sangat penting. Seperti yang saya rumuskan, iaitu kitab ini tidak semata-mata memaparkan soal peraturan ataupun tata cara pemerintahan. Kalau dalam bahasa Inggeris itu mirror of rulers. Sebenarnya dalam tradisi Melayu Islam, kita lihat penegasan yang dibuat oleh para ulama dan para pujangga dahulu itu sangat Islami kerana bermula dengan soal hakikat diri insan, hakikat kehidupan di dunia, hakikat kehidupan di akhirat dan sebagainya. Dan saya kira ini sangat penting. Jadi yang 24 fasal ini saya kira tidak perlu saya ulang dengan mendalam, tapi sekadar memaparkannya untuk menunjukkan bagaimana permulaan kitab ini dikaitkan soal pri manusia mengenal dirinya supaya mengetahui mulanya daripada apa dan adanya itu betapa. Itu bahasa klasik lah, ya. Dan mengenal Tuhan ini sangat penting. Tetapi dalam pemerintahan Barat barangkali hal ini tidak menjadi suatu keutamaan kerana pada dasarnya kebudayaan Barat atau tamadun Barat itu memisahkan soal negara dari soal gereja, dari soal ketuhanan, ya. Tapi dalam tradisi Melayu yang sudah menerima Islam, segala-gala itu diwarnai, disaluti nilai-nilai Islam. Dan oleh sebab itu soal ketuhanan, politik Rabbani itu saya kira sangat penting dalam konteks sekarang ini untuk mengelakkan kekacauan dan mendapat barakah. Maka para pemimpin kita hendaklah kembali pada akar kita, iaitu Islam sebagai perdunya, ya. Ya, saya terus ke iaitu semua 24 pasal.
Saya membuat rumusan awal iaitu bahawa 24 pasal yang dikemukakan oleh Bukhari Al-Jauhari itu menegaskan atau dilatari oleh satu mukadimah yang penting yang saya katakan tadi, berteraskan konsep Rabbani, soal kekuasaan Allah sebagai pemilik dan pengatur alam. Jadi kalau raja ataupun pemerintah harus senantiasa insaf akan kewujudan kuasa pemerintah yang maha agung, satu-satunya mutlak, sementara pemerintah di dunia, raja yang setinggi manapun tidak mempunyai kemutlakan dalam pemerintahan alam. Raja sendiri dibatasi oleh faktor geopolitik, faktor kenegaraan. Sedangkan Allah SWT sebagai pemerintah alam, pentadbir alam, pencipta alam, menguasai seluruhnya, bukan sekadar sebuah atau dua buah negara, tetapi seluruh alam. Ini saya kira soal yang penting, supaya kita tawaduk meskipun kita berada di tahta, kita berada di tempat yang tinggi. Dan soal pengutusan Nabi Muhammad SAW juga sebagai beberapa rahmat kepada sarwa sekalian alam, itu dijelaskan juga dalam kitab ini, dan rujukan pada para sahabat yang 4 itu juga menjadi asas dalam penyusunan kitab ini. Maka itu penghayatan segala adab politik dan pemerintahan ditegaskan sebagai prasyarat. Ada prasyarat untuk menjadi raja, menjadi pembesar, menteri dan sebagainya. Dan prasyarat ini adalah saya katakan yang sangat islami kerana bertitik tolak daripada soal hakikat diri insan, hakikat ketuhanan. Dan bahkan yang penting juga dalam kitab ini, bukan saja raja, pembesar dan pegawai pemerintah atau kerajaan, pegawai negeri, kalau di Indonesia itu yang diberi taklif, yang ditunjukkan taklif maka rakyat. Saya kira ini sangat penting. Jadi timbal balik antara pemerintah dengan rakyat itu sangat penting. Ada kata ada pemerintah yang baik tetapi rakyatnya tidak berakhlak, tidak beradab, maka sekiranya itu juga akan menyebabkan timbul masalah kekacauan dan bertentangan dengan amanah kita yang kita pegang sebagai khalifah Allah di muka bumi. Dan dalam mukadimah itu juga disebut perihal kitab ini yang menerangkan perkataan segala raja dan menteri dan hulbalang serta rakyat dan peri kerajaan dan barang yang bergantung pada segala pekerjaan. Ini bahasanya agak berbelit sedikit. Sebab itu maka saya menyarankan untuk edisi pelajar dan masyarakat awam kita perlu mengolahnya dalam bahasa semasa supaya lebih dipahami. Tetapi untuk mengolahnya dalam bahasa semasa diperlukan juga ilmu filologi, etimologi, saya kira bahasa Arab sangat penting. Ini kita langsung ke bahagian teras bagi saya, iaitu yang mengemukakan lunas atau prinsip-prinsip penting tentang hal pemerintahan. Tetapi sekali lagi saya katakan kita ini memulakan soal lunas pemerintahan dengan menampilkan pentingnya seseorang pemerintah itu mengenal diri. Jadi ini saya kira seperti yang biasa dikatakan oleh para ulama, apa tu, man arfa nafsah faqad arfa rabbah. Sekiranya ini sangat berkaitan. Seorang yang mengenal dirinya itu, dia mengenal Tuhannya, kerana dengan mengenal diri, ia mengetahui siapa menciptanya dan apa hakikat dirinya yang terdiri pada dua diri, dua juzuk diri, diri yang batin dan diri yang zahir. Dan perihal manusia kini saya kira banyak merujuk diri yang zahir. Soal kesempurnaan diri yang zahir. Dan meladen atau melayani diri yang zahir lebih daripada diri yang batin. Walhal diri yang batin itulah diri yang menguasai, yang menjadi raja atau pemerintah pada diri yang zahir. Segala perilaku, segala tutur kata, dan bahkan apa-apa yang kita tuliskan itu semuanya bermula dengan arahan daripada diri yang batin. Seperti saya katakan, cercaan, umpatan, kejian, dan segala kata yang kesat, yang buruk itu bermula daripada nafsu, daripada sifat dalaman diri yang kotor, yang menyebabkan keluar segala bahasa yang kesat, bahasa yang merupakan fitnah, yang merupakan unsur adu domba dan sebagainya. Jadi kerana itu dalam falsafah bahasa, ini sedikit syarahnya, ada konsep dikatakan bahasa dalaman. Dalam mengkaji sastra juga kita mengetahui ada dikatakan interior monolog. Yang monolog itu orang bercakap sendirian masih dapat didengar. Tapi ada satu lagi itu interior monolog.
monolog dalam diri yang tidak dapat didengar oleh orang lain, tetapi dirinya mengetahui bahawa ia sedang berbahasa. Nah, pada saat ini pun semua halayak sedang berbahasa. Ada yang sedang mengatakan sesuatu yang mungkin dalam konteks ceramah ini, ada juga yang di luar konteks ceramah, ada yang memikirkan soal politik negara, memikirkan soal ekonomi negara, soal kesehatan dan sebagainya. Jadi pokoknya para sarjana baik Islam dan juga bukan Islam, ada juga sarjana bukan Islam yang mengakui wujudnya dikatakan bahasa dalaman. Ini juga saya kira yang dapat menjelaskan hakikat apabila Allah berkomunikasi dengan manusia di alam roh dengan pertanyaan alastu birabbikum dan dijawab oleh semua anak Adam, itu qalu bala syina, itu pada khidmat saya lah bahasa dalaman. Kita tidak boleh menanyakan seseorang, seperti saya katakan ada yang bertanya pada saya di sana sini, apakah jawapan Prof itu ketika Allah menanyakan bukankah Tuhanmu, adakah itu dia dalam bahasa Jawa, bahasa leluhur Prof, ataupun dalam bahasa Arab, bahasa Inggris, atau bahasa apa? Nah, saya kira ini hakikat yang penting, bahawa ada bahasa dalaman yang kita ungkapkan yang dengan tidak perlu dizahirkan dalam bentuk bahasa yang dikenal sebagai ya dalam linguistik unit-unit bahasa dari ya, minta maaf saya minta soal fonem, soal morfem, soal kata, soal frasa, klausa, ayat dan sebagainya. Nah, itu hanya soal yang dikatakan bahasa yang zahir. Jadi hakikat sama juga bahawa kalau manusia memiliki diri yang batin, diri yang zahir, maka bahasa juga ada bahasa yang batin, ada bahasa yang zahir. Tidak semua yang kita zahirkan itu yang ada dalam pikiran kita. Artinya sudah berlaku penapisan bagi orang yang beradab, yang berakhlak, maka segala yang mahu dikatakan, baik diungkapkan lisan maupun ditulis itu, sudah melalui satu filter, satu tapisan kendiri, tapisan dalam dirinya. Maka yang zahir itu ialah bahasa yang sudah melalui proses pemurnian. Ya. Tetapi orang yang melahirkan suatu tulisan ataupun bahasa lisan dengan hanya menurut perasaan, maka seringlah terjadi keadaan yang kacau yang menimbulkan kekalutan dalam kehidupan insan. Itu sedikit syarah tentang ya. Dan juga seperti saya katakan dalam ceramah yang lalu itu soal kesempurnaan manusia sebagai makhluk. Dalam surah At-Tin itu ayat 4, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, itu tidak patut dirujukkan hanya pada soal diri yang zahir. Bukan hanya soal kesempurnaan ada anggota, tangan, kaki, kepala, telinga, hidung dan sebagainya yang dapat menyempurnakan kehidupan dengan ada deria bau, deria ya untuk mendengar, merasa, lidah dan sebagainya. Tetapi bagi saya hakikat lebih penting kesempurnaan kejayaan manusia itu kerana adanya akal dan bahasa, merujuk pada istilah al-haywan an-natiq, haywan natiq, rational animal. Kita ya jasadnya barangkali tidak jauh beda daripada haiwan ya, tetapi ini bukan sebarang haiwan yang berbahasa dan berfikir pada akar kata nutuk. Jadi saya kira ini sangat penting dijelaskan pada masyarakat, kepada murid, pada mahasiswa, pada masyarakat umum kita, agar kesempurnaan diri itu jangan hanya dibatasi pada diri yang zahir. Dan ini pada saya sangat penting dalam konteks mengenal diri. Dan kata kita mengenal diri hanya pada yang zahir, tidak akan tercapai makna barang siapa yang mengenal diri itu mengenal Tuhannya. Kerana yang mengenal Tuhannya itu diri yang batin, bukan diri yang zahir. Kalau kita menjawab pertanyaan Allah, alastu birabbikum, itu yang menjawab itu diri yang batin, bukan diri yang zahir. Kita tidak dalam alam roh, belum ada kita tidak menggunakan mulut dan sebagainya untuk berbicara ya. Itu sedikit syarah tentang pentingnya seseorang itu mengenal dirinya. Saya kira boleh jadi satu topik lain untuk hal itu. Dan juga soal ketetapan takdir Allah. Maka saya dalam siaran Facebook saya sehari dua, saya mengatakan kalau kita menilai diri kita dan nilai umumnya orang Islam sendiri, soal arkanul iman, rukun iman yang 6 itu, yang 5 pertama saya kira umumnya tidak ada masalah. Ya, soal pengakuan pada Allah, pengakuan pada kitab suci, pada malaikat, pada rasul, pada hari akhirat. Tapi
sampai ke hal yang keenam itu saya kira ada masalah. Karena soal kesediaan manusia mau mengakui soal takdir Allah, qada dan qadar. Sesuatu yang berlaku itu selalu dikaitkan dengan soal kekecewaan, dengan soal amarah, dengan soal pokoknya itu melempiaskan perasaan. Sebetulnya tidak mengisafkan diri insan itu akan hakikat qada dan qadar Tuhan. Ini sangat berbahaya pada hemat saya dalam konteks kepimpinan, dalam soal katalah soal berlaku perebutan kuasa, dalam soal persaingan, walaupun secara sihat, ada yang kata orang tidak menerima hakikat sesuatu itu telah ditakdir oleh Allah, maka akan berlaku perasaan tidak puas hati dan perencanaan untuk melakukan sesuatu yang mungkin di luar batas syariah. Jadi ini sangat, saya kira kitab ini sangat penting dan perlu diberi syarah yang mendalam tentang hal-hal begini. Kemudian soal pentingnya bersyukur. Jadi seperti saya katakan, Allah juga sudah menjelaskan dalam surah Ibrahim ayat berapa itu? 7. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi orang yang bersyukur insya-Allah ditambahi nikmatnya oleh Allah. Sedang orang yang kufur itu bukan saja tidak ditambah, bahkan akan menerima azab yang sangat keras, yang sangat pedih. Ini pada saya dapat diaplikasikan, diterapkan juga dalam soal kepemimpinan. Syukur, diberi amanah, tetapi pada saya bukan syukur mendapat kuasa. Ini soal bukan soal kuasa, soal amanah yang lebih penting. Tapi dalam tafsiran pimpinan politik umumnya, kerana merujuk pada definisi atau takrif politik barat, maka selalunya soal pimpinan dikaitkan dengan kuasa. Ini juga pada saya konsep yang salah yang mesti dibetulkan supaya seseorang yang diberi amanah itu tidak melihat amanah itu sebagai kuasa. Maka saya dalam siaran Facebook saya mengatakan pemberian amanah baik sebagai Perdana Menteri, sebagai menteri atau ketua jabatan atau ketua kementerian itu sebetulnya bukan soal penerimaan kuasa, tapi satu pemberian amanah yang sangat perlu dijaga. Ini konsep yang sangat perlu dibetulkan dalam kerangka pemikiran, dalam tasawur kita. Ada kata ini tidak dibetulkan, maka seseorang yang mendapat amanah dan melihat itu sebagai kuasa, maka itulah berlaku soal salah guna kuasa, soal rasuah, soal nepotisme, soal favoritisme, soal mengutamakan kelompok dan sebagainya, kerana dilihatnya saya ada kuasa. Sedangkan itulah maka seorang sarjana barat, siapa tahu namanya Lord Elton, mengatakan power corrupts itself, absolute power corrupts absolutely. Jadi kuasa itu sendiri boleh jadi satu korupsi, penyalahgunaan. Kalau itulah tafsiran, maka itu bagi saya kita mesti membetulkan istilahnya itu bukan kuasa tapi amanah. Prof, kalau lebih jelas lagi, kita nanti pada waktu yang lain mungkin kita boleh buat bincang tajuk kuasa versus amanah. Ya, perlu. Supaya kita dapat ada pengasingan yang jelas. Setuju saya. Ramai orang melihat bila dia dapat sesuatu, alhamdulillah, ini dia sudah dapat sesuatu. Dan apa yang Prof cerita tadi sangat menarik. Kuasa itu dikaitkan dengan ketuhanan tadi, kan? Bila sebut amanah, dia mesti ada kaitan dengan ketuhanan. Amanah kepada siapa? Untuk apa? Teruskan Prof. Dan itu yang saya katakan, kita perlu menapis dan secara kritis menilai segala takrif dalam soal ilmu kita, epistemologi, sumber ilmu, teori ilmu kita. Jadi barangkali kebanyakan ahli politik, termasuk yang Muslim, yang Islam, itu berpegang pada definisi atau takrif politik barat. Kalau kita buka kamus political science, dictionary of politics, katakan, kamus politik, itu dengan jelas disebut. Politik itu katanya adalah suatu rencana untuk memperoleh kuasa dan mengekalkan kuasa. Ini sangat berbahaya pada saya. Soal kita, maka itu saya kira sudah jelas dalam isu syariat kita, harus kita elakkan orang yang terlalu mencari-cari kuasa. Meminta-minta kuasa ini, itu sebenarnya bukanlah pemimpin yang baik. Jadi saya kira
harus kita kembali pada perdu kita apa? Perdu kita, Al-Quran sudah mengatakan dalam surah Sabah itu jelas. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itu matlamatnya. Politik itu sebagai wasilah. Sebagai alat. Tetapi sekarang politik, alat itu jadi matlamat. Sehingga orang berbondong-bondong, berebut jawatan. Ya, ini saya kira banyak yang perlu dibagi tentang soal konseptual. Ya. Kemudian ya soal sudah saya sebut tadi kesempurnaan kejadian dan manusia. Itu kalau pada surah At-Tin, saya kira kita perlu melebarkan penjelasan pada masyarakat. Jangan hanya bicara soal kesempurnaan diri yang zahir, tapi yang lebih penting itulah diri yang batin, kesempurnaan akal dan juga adanya bahasa sebagai alat yang menampilkan akal dan fikiran. Kesamaan insan, ya, kerana ya kuluman alaihafan, jadi soal raja, soal menteri, soal ketua suatu negara atau ya ketua jabatan, pengarah itu dan pengarah ini, itu akhirnya kita akan kembali pada Allah dalam martabat yang sama. Kalau kita bertakwa, ada kata kita tidak bertakwa, barangkali darjat kita pasti lebih rendah daripada pion kita, daripada kerani kita, daripada petugas bawahan kita. Ya, jadi ini sangat penting. Oleh sebab itu soal tawaduk, soal melayan rakyat, melayan orang bawahan secara adil, secara hikmah, secara baik, itu insani, itu saya kira penting bagi lebih-lebih pada pemerintah. Ya, ini secara khusus dipetik daripada kitab itu, iaitu soal raja tidak wajib bersikap sombong dan menaiki segala hamba. Lalu ya ini masih lagi soal peluasan ataupun elaborasi daripada soal penting mengenal Tuhan yang menciptakan diri insan dan alam, ya. Dan matlamat kita dijadikan tidak lain melainkan untuk beribadah, ya. Dan ya Rubai yang menutup bahagian ini juga menarik kerana katanya dunia itu yang lagi terindah pun hina juga ia. Termulia jua bahawa yang tiada mengenai dunia, bahawa hidupnya dalam dunia itu adalah sia-sia. Tapi ini tidak harus ditafsirkan secara harafiah dengan mengatakan kehidupan ini sia-sia. Tidak mungkin Allah menjadikan kita sia-sia. Jadi kadang-kadang berterjemah bahasa moden, bahasa yang mudah difahami. Ya, makna dunia itu sebenarnya hina dengan pengertian kalau dibandingkan dengan hakikat alam akhirat. Nah, itu dunia ini, ya, maka itu pepatah orang lama katakan dunia ini daki. Itu betul dalam konsep, tetapi harus dilihat dalam konteks perbandingan dengan alam akhirat. Sama juga dengan orang memetik hadis katakan bekerja kamu seakan-akan kamu akan hidup 1000 tahun lagi, dan beramal kamu seakan kamu akan mati esok hari. Nah, ini bukan soal dunia itu lebih penting 1000 tahun lagi. Tetapi artinya kita berharap kita dipanjangkan umur di dunia ini untuk kembali ke alam satu lagi. Kerana di dunia barangkali bisa kita hidup 1000 tahun, tapi tidak mungkin dah kita sekarang hanya barangkali Nabi Adam dan Nabi terdahulu saja yang umur sampai hampir 1000 tahun dan sebagainya. Tetapi soalnya kematian akan tiba bila masa tanpa mengira usia tua, tanpa mengira kena COVID-19 ataupun tidak. Ya. Jadi ingatan, jadi orang yang paling, kata Imam Al-Ghazali itu orang yang paling bijak itu, orang yang senantiasa ingat akan kematian. Jadi dunia ini sementara, seperti kata seorang ulama yang pernah dengar mengatakan, ibaratnya kehidupan dunia seperti celupan jari ke dalam air, diangkat itu saja. Ya, kalau dibandingkan dengan kehidupan akhirat yang abadi, yang tidak akan ada akhirnya. Ya, sebagai... Prof, itu part pertama, Prof, yang tadi tentang ketuhanan, ya. Ya. Prof, tadi Prof ada sebut sikit tentang Muslim and non-Muslim. Ya. Contohnya di Malaysia kita ada kepimpinan ni datang daripada Muslim dan non-Muslim. Ya. Kita 65% Muslim dan the rest itu non-Muslim. Ya. Bila kita bercakap tentang adab-adab kepimpinan,
Mana tak dapat tidak, kita mesti sampaikan mesej ini kepada rakan-rakan kita di sana. Ya. Okey, bagaimana pandangan Prof untuk kita sampaikan kepada rakan kita di sebelah sana bahawa dalam pembangunan sebuah negara yang bernama Malaysia ni, kalau di Indonesia, negara Indonesia lah, mana dia perlu kefahaman oleh semua pihak, bukan satu pihak saja. Ya, nanti di bahagian hujung ada, ya kitab ni saya kira sangat lengkap dengan pengertian, juga memperhitungkan orang bukan Islam, warga negara bukan Islam, bagaimana cara kita melayan, ya. Tapi dalam soal kita menyampaikan ilmu dan tata cara pemerintah negara ini, saya kira itu harus melalui sistem pendidikan. Sebagaimana kita memperkenalkan hal-hal agama yang lain. Jadi yang penting ialah pemahaman masyarakat bukan Islam bahawa segala-gala yang telah diatur oleh Allah dan dikembangkan atau diperjelas oleh Nabi Muhammad SAW itu sesuatu yang telah sempurna, dan ini tahap saya kira tugas kita yang sangat besar. Tetapi kadang-kala saya perhatikan orang Islam sendiri ada semacam rasa ketakutan ataupun kata orang kampung perasaan segan silu untuk menyampaikan kebenaran ini. Saya bercakap begini mudah saja dalam soal ada dakwaan bahawa sekolah kebangsaan ini sudah bertukar jadi sekolah agama. Itu pertamanya pun tidak benar. Sehingga ada dakwaan katanya ya pelajaran agama itu sudah mengambil waktu sampai 80% kepada ini satu fitnah besar. Itu tidak berlaku. Dan soal saya katakan kalau benar pun sekolah kebangsaan itu menerima ataupun memperoleh citra atau imej Islam, bagi saya kita harus bersyukur sebagai pemimpin. Jangan kita katakan pula itu menjadi faktor halangan untuk yang non-Muslim masuk. Dan soal misalnya ada juga orang Islam, tahap pemimpin juga pernah menyatakan komentar dalam media mengatakan ya kerana setiap majlis bermula dengan doa, jadi ada perasaan prasangka, perasaan kebimbangan pada orang non-Muslim. Pada saya logika mudah saja. Saya beritahu rakan-rakan kita yang non-Muslim bahwasanya doa kami ini termasuk untuk anda juga. Dan kalau kita katakan selamatkanlah kami yang hadir dalam majlis ini, termasuk kamu juga. Jadi kamu harus bersyukur kerana doa kami ini juga termasuk kamu. Jadi itu barangkali simple logic. Tetapi soalnya secara ilmiah, kalau soal falsafah, kuliah falsafah, itu saya kira harus menjadi kuliah teras. Falsafah, pemikiran, perbandingan agama. Jadi kalau kita melihat hal-hal ini sebenarnya, kita bukan saja soal bercakap tentang Islam yang sudah jelas. Kita rujuk tata cara soal katakan the mirrors of rulers dalam agama lain. Dalam tradisi Cina yang sedikit saya baca, suatu saya bertugas di sana, itu jelas. Tata cara pemerintahan menurut kerangka falsafah Confucius, Tao dan sebagainya. Jadi mereka juga ada kerangka itu yang semuanya memang menuju ke arah keadilan. Soalnya hanya barangkali kerana itu falsafah dari akal pemikiran manusia tentu tidak sampai pada soal sesuatu yang rabbani kerana kita menerima wahyu. Itu soal lain. Tetapi sekurang-kurangnya base pada asasnya itu agama-agama lain juga tentulah menampilkan soal keadilan, soal kebenaran, ya, soal tata cara yang penting, soal profesionalisme dalam melaksanakan pemerintahan negara, negeri, jabatan, kementerian, pertubuhan dan sebagainya. Jadi saya kira dalam tradisi Hinduisme, Buddhism, itu semua tentu dapat kita rujuk. Dan ini saya kira perkara penting untuk didedahkan dalam kursus wajib di universiti dan bahkan di peringkat sekolah menengah sudah harus mulai diperkenalkan. Jangan kita takut mengatakan falsafah ini tinggi hanya universiti. Universiti pun takut nak mengajar falsafah. Falsafah itu berlaku, kata Pak Hamka, berlaku dalam setiap gerak-geri kehidupan kita. Maka itu saya selalu juga berjenaka tentang makan pun ada falsafahnya. Ada orang mengatakan hidup untuk makan atau makan untuk hidup. Itu falsafah itu sebenarnya. Ada orang kalau hidup untuk makan, ya tidaklah jauh bedanya daripada haiwan seperti lembu, kambing dan sebagainya. Tapi kalau makan itu hidup, makan itu sekadarnya. Untuk ya dapat gizi, zat, vitamin untuk kita beribadah kepada Allah dan juga melakukan amal untuk hablum minas juga, untuk masyarakat, untuk manusia dan untuk alam. Jadi itu juga ada falsafah tentang soal makan. Itu yang paling simple. Apalagi soal kerangka pemikiran, soal kebudayaan, soal agama.
Kerana falsafah dalam Islam ini tidak sama dengan falsafah dalam agama lain ataupun dalam tradisi barat. Tradisi barat melihat falsafah sebagai satu subjek. Sedangkan dalam Islam, falsafah itu berlaku dalam semua bidang. Dalam ilmu kalam ada falsafah, dalam fiqh ada falsafah, dalam munakahat ada falsafah, dalam muamalah ada falsafah. Pokoknya falsafah itu merentas. Ini juga hakikat yang perlu difahami oleh orang Islam sendiri, termasuk ahli-ahli atau sarjana. Yang kalau melihat falsafah hanya sebagai satu subjek, maka itu artinya kita masih melihat berdasar pada kerangka epistemologi barat. Yang falsafah itu sangat penting. Baik, saya kira khawatir saya tidak dapat menyelesaikannya. Ini saya kira saya boleh saya langkau kerana yang penting saya katakan sebagai dasar kitab ini sangat mementingkan soal konsep-konsep Rabbani dan soal asal kejadian manusia, pencipta siapa, soal kematian dan sebagainya. Baru terus ke bahagian operasionalnya, iaitu apakah sifat-sifat raja yang melainkan digelar raja. Ini juga sudah saya baca secara ringkas dalam pertemuan lalu, tapi sebagai ulang kaji sedikit soal akil baligh. Ini juga saya kira penting. Tapi saya menafsirkan juga akil baligh ini bukan semata-mata soal akil baligh dari segi usianya, tapi juga akil baligh dari segi kematangan berfikir. Kalau pemimpin itu berusia 50 tahun, 60 tahun, tapi akalnya seperti juga akal budak umur 12 tahun, maka tidak layak dia itu menjadi pemerintah. Maafkan saya mengatakan demikian. Jadi ini sangat penting. Kemudian juga dapat membedakan yang baik dan yang buruk. Ini ya kita dalam agama kita peringkat awal kita sudah belajar soal membedakan kita istilah mumayyiz, membedakan yang baik yang buruk dan baik itu di peringkat awal sudah diperkenalkan. Tapi kalau di peringkat umur 60-an masih tidak membedakan rasuah itu sesuatu yang keji, yang buruk, jenayah, najis, berarti kita tidak mencapai akal yang baligh sebenarnya. Ya. Kemudian berilmu, ini sangat penting untuk menjadi pemerintah, baik raja, baik menteri, baik pegawai, itu perlu berilmu. Kerana ilmu merupakan aset terpenting. Tanpa ilmu kita akan diselewengkan. Maka dalam keadaan tidak berilmu lah kita mudah digeser oleh pengaruh syaitan, iblis ke arah hal-hal yang fasad kerana ilmu kita itu tidak menjadi dinding, tidak menjadi kubu pada diri kita. Dan saya teringat dalam Suratul Salatin atau Sirah Melayu, atau Dembele Endals itu diceritakan bagaimana Sultan Mahmud, iaitu sebelum Peringgi menjatuhkan Melaka itu, memerintahkan supaya Syekh Yusuf datang ke istana kerana baginda ingin menuntut ilmu. Tapi ulama besar itu ya bukan soal takabur atau sebagainya, mengatakan bahawasanya orang yang untuk ilmu, yang hendak untuk ilmu itulah yang patut mendatangi guru. Itu soal adab juga. Ya. Jadi ini penting saya kira. Jadi raja akhirnya Sultan Mahmud pun pergilah ke rumah Syekh Yusuf untuk mempelajari agama. Jadi, dan alhamdulillah saya melihat dalam media misalnya Baduli yang Agung sekarang tampaknya sering juga mengikuti kuliah-kuliah agama bersama dengan rakyat biasa di madrasah dan sebagainya. Saya ini satu petanda mudah-mudahan mendapat rahmat Allah, insyaallah, barakah, insyaallah, mudah-mudahan. Amin, amin. Dan ya soal ini ada kaitan dengan soal yang kini berlaku lah. Raja memilih menteri yang akil baligh. Akil baligh itu dia seperti tanda kutip memilih menteri yang matang, yang baik. Ya. Jadi ini juga kebijaksanaan, kehebatan raja yang sifat yang mesti dimiliki oleh raja. Dapat mengenal menteri yang mana yang patut dilantik sebagainya. Jadi ini pertimbangan. Ya. Dan yang seterusnya itu soal baik pekerti, sudah pastilah akhlaknya. Ya. Pemurah dan tidak kikir pada ya terus pada dia mana raja selalu memberikan tazkirah, mengingatkan rakyat agar buat kebaikan atau kebajikan. Bagi saya ini dalam segala titah, dalam segala pertemuan dengan rakyat jelata, ini patut menjadi intipati yang selalu diungkapkan oleh raja dan berani agar menjadi teladan pada semua pegawai. Kita lihat keberanian ini juga diceritakan dalam Suratul Salatin atau Sirah Melayu. Sultan Sultan Alauddin Raja Shah pada waktu malam keluar ya, untuk juga menjaga keamanan negeri Melaka pada waktu itu, selain mencontoh Khalifah Umar untuk melihat kesusahan rakyat. Jadi saya kira ini
sifat yang perlu dilestarikan, dihidupkan. Mengurangkan makan dan tidur, ya saya kira ini bukan soal raja saja. Kita yang bukan raja pun harus mengurangkan makan dan tidur untuk mengurangi sifat lupa dan alpa. Ya, banyak makan, kita mudah mengantuk dan kita alpa pada amal ibadah, pada ya, pemikiran, pada hal-hal yang penting soal perencanaan negara dan sebagainya. Kurang bergaul dengan perempuan dan kurang berkata-kata dengan mereka, ya ini saya kira soal ya fitnah yang mungkin timbul dan sebagainya. Lelaki raja ialah imam dan perlu luas pergerakan dan pergaulan, itu secara adatnya lah. Tapi dalam tradisi di alam Melayu, di Aceh sendiri pernah ada raja perempuan dan di Patani juga pernah ada raja perempuan. Saya kira barangkali ada soal kecualian dalam kepulauan tertentu. Dan juga lagi disebut soal penting sifat adil dan ihsan. Ya, saya kira ini tidak payah saya panjang lebarkan, adil dan ihsan. Kemudian ya, pada menteri pula, sifat-sifat menteri, menilai kesan suatu perbuatan sebagai menteri. Maka itu sangat perlu seorang menteri, baik Perdana Menteri atau menteri yang mengetuai sebuah kementerian, senantiasa memikirkan, merencanakan dan menilai langkah projek yang dilaksanakan itu adakah mendatangkan manfaat pada rakyat, pada masyarakat ataupun pada kelompok tertentu, pada dirinya atau keluarganya. Nah, ini sangat penting. Merancang kerja dengan baik supaya ada hasil kerjanya. Nah, ini maka itu dalam Islam. Ada orang mengatakan Islam ini bukan soal arkanul Islam yang 5, soal sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Itu memang perkara yang basic, fardu ain, tetapi jangan dilupakan soal profesionalisme. Profesionalisme dalam melaksanakan sesuatu itu juga hendak dituntut oleh Islam dalam pemerintahan. Jadi ada perencanaan. Siapa sahabat Nabi Sayyidina Ali Abi Thalib mengatakan ketakwaan, kehebatan agama, tapi dengan tanpa perencanaan yang rapi, kita mungkin saja mengalami kekalahan atau ketewasan dan perjuangan. Berani dalam melaksanakan tugas, ya, berani termasuk saya katakan jangan kita menjadi yes man. Kalau perkara yang mungkar, perkara yang maksiat, perkara yang fasad itu kalau ada keberanian, menteri menyatakannya pada raja atau pada sesiapa. Tapi dalam konteks sistem demokrasi yang berasal pada undi, saya kira ini juga ada faktor. Nah, tetapi itu bagi saya soal demokrasi atau tidak demokrasi, soal undi atau tidak undi. Yang penting ialah ketegasan ataupun integriti. Nah, jadi itu ada kaitan soal berani dalam menjalankan tugas. Andai kata kita diarah oleh orang atasan, bukan sesuatu yang jelas, terang, bersalahan dengan syariat, bersalahan dengan hukum, itu kita harus secara berani mengatakan tidak. Maka saya pernah melakar sebuah sajak yang berjudul tidak YB, tidak yang berhormat. Ada yang tidak dapat saya tunaikan arahan pimpinan di atas kalau itu bertentangan dengan syariat, bertentangan dengan soal keadilan, soal yang hak. Senantiasa betul hatinya, ikhlas. Jadi tidak harus ada penyelewengan dalam soal niat melakukan sesuatu yang tampak zahirnya baik, tetapi sebetulnya maka peribahasa mengatakan telunjuk lurus, kelingking berkait. Ya. Dan memelihara rahsia raja dan kemudian rahsia negara ini sangat penting. Jadi bagi orang yang tidak menjaga rahsia negara, yang menjatuhkan imej negara di mata dunia, saya kira itu antara menteri atau pembesar yang tak berakhlak. Jadi ada masalah dalaman yang perlu kita selesaikan secara dalaman dengan tidak payah digembar-gemborkan dalam media antarabangsa kepada kuasa-kuasa besar yang memang menanti saat untuk mengambil kesempatan menangguk di air keruh. Ada peribahasa, ya. Prof, ya. 5 perkara pokok tadi, Ya. Apa yang menjadi hambatan untuk memenuhi piawaian tersebut? Dan yang keduanya, bagaimana kita nak mengukur indikator kepada apabila 5 kriteria itu mencukupi, apa indikatornya yang boleh dilihat? Ya, tentulah dalam sistem pentadbiran kita ada KPI sebagai contoh.
yang menjadi dasar. Jadi perlu ada suatu pencapaian yang berdasarkan KPI yang kita janjikan sewaktu kita menerima amanah itu. Itu pemenuhan KPI itu sendiri sudah satu indikator. Ada kata KPI itu tidak dipenuhi atas sebab-sebab kelalaian, kealpaan atau kelemahan, kekurangan ilmu, kekurangan kemahiran, maka itu jelas sebagai satu indikator kegagalan seorang menteri atau seorang pemimpin. Dan kita juga ada sistem misalnya laporan penilaian tahunan, laporan prestasi tahunan. Jadi ini semua ada kerangka yang saya kira secara profesional telah disusun dalam konteks di Malaysia. Jabatan Perkhidmatan Awam itu telah menyusun satu kerangka yang saya kira jelas dan seimbang. Tapi ada saya kira juga aspek lain yang perlu ditambah kerana soal sasya saya kira peratusan sasya itu pada khidmat saya masih agak kecil. Dan itu pada saya hal yang sangat fundamental, hal yang sangat teras. Ya. Soal keterampilan itu penting, tetapi jangan sampai keterampilan itu mengatasi soal akhlak sasya. Nah, itu akan menyebabkan misalnya kejadian dalam media 10-20 tahun yang lampau, seorang yang sangat hebat dari kelulusan bidang perakawanan, rupanya dengan kehebatan itu tanpa disedari setiap hari dia menyelinapkan wang pendeposit di bank. Akhirnya dia memiliki sekian banyak banglo, sekian banyak kereta mewah yang tidak sepadan dengan kedudukan sebagai eksekutif di bank itu. Kerana kepintarannya. Ini soal kepintaran dengan bijaksana, dengan wisdom, ya, itu soal yang lain lagi. Maka itu senantiasa pada khidmat saya kita memastikan KPI, memastikan laporan prestasi tahunan itu benar-benar dipatuhi, bukan sekadar sesuatu yang yang dipenuhi sekadar untuk memenuhi birokrasi, kolom birokrasi. Dan kita harus ada ketegasan. Maka itu saya melihat soal exit policy. Dasar seorang itu diminta untuk mendapatkan jawatan. Kalau gagal dalam memenuhi KPI, ini bagi saya walaupun tampaknya secara zahir seperti tidak adil, tapi bagi saya itulah keadilan. Orang yang bekerja dengan baik, tiba-tiba gaji sekian, kalau ada bonus, mungkin tak ada bonus. Tapi orang yang tidak bekerja, juga bertahan hingga pensiun, makan gaji haram. Jadi orang itu harus masuk kategori exit policy. Artinya perlu dikeluarkan daripada perkhidmatan awam, daripada jawatan kerana itu merupakan anak-anak yang akan meruntuhkan tiang sedia rumah. Dan kita harus tegas dalam soal ini. Jadi dari segi itu saya melihat ada keperluan untuk JPA, Jabatan Perkhidmatan Awam, kembali memikirkan satu mekanisme untuk membuat tindakan yang tegas tetapi adil, supaya exit policy itu benar-benar dilaksanakan bagi staf ataupun penjawat awam yang memang tidak menunaikan amanah negara. Ya, itu tindakan. Kalau Ustaz tanya tentang apa tindakan, bagi saya ada beberapa tindakan yang sudah pun ada, tetapi soal pelaksanaan itu tentu memerlukan ketegasan. Ya. Prof, okey, dalam perkhidmatan awam is okey. Kita sudah ada do and don'ts-nya dan ada exit policy dan sebagainya. Tapi dalam politik demokrasi, dalam menteri lah contohnya pemilihan menteri. Dan apa yang sedang berlaku dalam politik demokrasi ini, mana siapa yang menduduki ranking yang besar dalam parti-parti berkenaan, orang itu pasti akan diberi satu tugasan apabila parti-parti berkenaan menang. Jadi susah atau mudahkah untuk kita mematuhi apa yang ditulis dalam oleh Syekh Bukhari ini dalam Taj Salatin ini? Ya, maka itu Allah memberikan akal bagi kita supaya mencari satu mekanisme. Saya mengambil contoh yang paling dekat di Indonesia, bahawa mereka yang menang dalam pemilu, dalam pilihan raya umum di Indonesia, itu tidak semestinya dilantik menjadi menteri. Menteri itu dilantik dalam kalangan profesional, dalam kalangan ahli akademik. Katakan soal pendidikan, lantik orang dalam bidang akademik. Soal ekonomi, lantiklah orang yang menguasai ilmu ekonomi. Dalam bidang pembangunan prasarana, lantik barangkali orang bidang kejuruteraan ataupun pokok orang town planning dan sebagainya. Artinya untuk menentukan golongan atau menteri atau pembesar pejabat awam yang tepat itu
Itu kembali ke soal keadilan, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tapi kalau hanya berdasar pada kerana si Polan itu menang besar dalam pilihan dan PRU, pilihan raya umum atau pemilu, ini yang satu saya kira kecacatan. Jadi biarlah orang yang menang dalam pilihan raya itu ada tugas politiknya. Tugas untuk membimbing masyarakat di bawah kawasan yang diwakilinya sebagai rakyat atau menjadi ketua bahagian, ketua cawangan. Tapi soal yang profesional ini patut diserahkan. Namun demikian saya tidak mengatakan seluruhnya mesti diserahkan kepada profesional. Mesti ada nisbah. Ada barangkali sejumlah ahli politik yang memang juga ada kehebatan. Ya, ada menteri-menteri juga yang berlatar belakang misalnya soal town planning, ekonomi, ya itu wajar. Tetapi harus ada imbangan, nisbah yang wajar supaya dalam kalangan menteri itu profesional, ada nisbah, ada peratusan tertentu, diberi ruang dan peluang. Dan ini akan juga mengurangkan politicking. Kerana profesional ini kalau tidak menjadi ahli politik, maka tumpang perhatian lebih pada soal-soal profesional. Dan ini sangat membantu efisiensi, kecekapan mentadbir negara. Berbanding dengan kalau semata-mata orang politik dilantik menjadi menteri, maka tumpang perhatian itu saya kira sebahagiannya terjejas, terganggu oleh sebab motif-motif politik. Terus terang saya kata demikian kerana kita manusia yang seringkali juga dipenuhi oleh nafsu, tentulah soal politik. Maka itu perlu ada imbangan dalam soal ini. Saya kira itu tidak, ada orang mengatakan kerana sistem politik kita lain daripada Indonesia. Tetapi itu bisa saja dapat direncanakan begitu. Jadi artinya orang yang tidak bertanding ini siang-siang sudah diberitahu. Andai kata anda menang, belum tentu ada jaminan anda menjadi menteri atau timbalan menteri atau menjadi pengurus CJLC ini dan itu. Itu jaminan itu terang-terang dari awal mesti sudah diberitahukan. Anda dipilih sebagai calon pilihan raya PRU ataupun pilihan raya kecil ini sebagai wakil rakyat. Bukan satu janji untuk diberi jawatan menteri dan sebagainya. Itu pada pimpinan tertinggi, presiden parti, pengurusi dan sebagainya. Ya. Baik, itu saya kira antara cetusan. Ya. Saya ada sedikit lagi sebelum Prof teruskan. Ya. Okey, kalau kita tengok struktur pembicaraan dalam Tajuk Salatin ini, dia menggambarkan raja mutlak kan, raja memilih menteri-menteri dan sebagainya. Tetapi apa yang berada dalam pentas dunia waktu ini yang menerima sistem pendidikan, sistem politik demokrasi, kuasa raja tu macam raja berperlembagaan, raja bertindak mengikut perlembagaan, mengikut undang-undang. Mana raja tidak mempunyai pilihan. Waktu itu, pada situasi begitu, siapa yang sepatutnya memastikan tata laku, tata cara ataupun syarat-syarat ini dipatuhi? Ya, saya mengerti bahawa meskipun dalam konteks dahulu kata raja yang dikatakan raja mutlak, raja yang tak didasarkan pada konsep raja berperlembagaan, tetapi kita juga menyaksikan dalam tradisi kesultanan di alam Melayu, sekian banyak juga raja yang adil, sultan yang adil, meskipun tidak dikatakan raja berperlembagaan. Artinya maka itu soal ilmu. Sifat ilmu. Adakah ilmu menjadi dasar pemerintahan, maka raja itu berperlembagaan ataupun tidak, insya-Allah akan dapat mengatur perencanaan dan pentadbiran negara dengan baik. Tetapi dalam konteks negara kita di Malaysia, jelas bahawa raja kita adalah raja berperlembagaan yang kebanyakan tindak tanduk atau keputusan itu berdasarkan nasihat Perdana Menteri atau nasihat kerajaan. Jadi ada pemisahan kuasa antara soal raja dengan eksekutif, kehakiman, pengubah undang-undang. Ya, itu saya kira ini yang saya katakan mekanisme yang sentiasa penting difikirkan bagaimana cara kita mengolah pentadbiran pemerintahan negara. Saya kira dengan sistem raja berperlembagaan kita mempunyai asas dan dasar yang utuh untuk memastikan bahawa raja dengan kekangan-kekangan tertentu mempunyai batas kuasanya, tidak secara semena-mena. Dan ini, tetapi dalam konteks tertentu apabila misalnya eksekutif tidak berupaya melaksanakan sesuatu atas sebab tertentu, kekalutan, soal politicking, soal perebutan kuasa, soal kekacauan yang timbul, pada saat ini saya kira itu fungsi majlis raja-raja. Jadi Yang Tuan Agong tidak berjalan sendirian. Dan ini saya kira satu kebijaksanaan apabila ada majlis raja-raja yang saya kira
dapat memberikan sokongan pada Yang Pertuan Agong dalam buat satu keputusan. Dan saya kira perlu juga kita perhatikan dan kita insafi bahawa dalam soal perlembagaan, sebahagian itu sesuatu yang didokumenkan. Ada juga dalam soal pelaksanaan itu berdasarkan huruf, berdasarkan adat, berdasarkan kebiasaan, norma-norma dalam masyarakat. Ya, itu juga dapat menjadi pertimbangan. Ya, ada saya kira beberapa aspek yang raja boleh saya kira dalam keadaan tertentu, barangkali dengan tidak menerima nasihat pun, andai kata keadaan itu memerlukan demikian, saya kira itu sesuatu yang dibolehkan, ya, walaupun kita faham bahawa ada batas-batas tertentu. Tapi ini juga perlu difikirkan dengan mendalam supaya jangan sampai kita meletakkan keadaan raja itu seolah-olah hanya sebagai, maaf katakan, sebagai puppet, katakan. Itu sangat tidak adil. Dia raja itu perlu diletakkan di tempatnya dengan wibawa-wibawa tertentu. Dan tentulah raja itu kita harapkan raja yang berilmu, raja yang adil, raja yang memahami soal sosio budaya, soal keperluan, soal maslahah masyarakat dan negara. Jadi ini keseimbangan itu sangat penting. Maka itu kita akhirnya bercakap sekali lagi soal ilmu. Ya, pemimpin berilmu, raja berilmu, rakyat juga perlu berilmu. Ya. Jadi kalau boleh saya teruskan pada rincian lagi pada Bahri Al-Jauhari tentang 27 sifat menteri, ya senarainya berbuat kebaktian. Ini juga saya perhatikan, atau dapat perhatian bagaimana pengarang kita ini sangat Islami dan pengertian soal yang paling prioriti, terutama itu berbuat kebaktian akan hak Allah. Menaikkan tanggungjawab kita kepada Allah sebagai khalifah Allah, wakil Allah di muka bumi. Ya, khalifah Allah di muka bumi. Mensyukuri nikmat raja. Maksudnya nikmat raja ni makna nikmat negara lah dalam konteks sekarang. Mengawal perbelanjaan negara ini sangat penting, kawalan belanjawan perbelanjaan negara. Jadi soal keborosan, ketirisan, rasuah, ekonomi hitam. Ekonomi hitam ini berkajian seorang profesor di UPM, itu nilainya 300 bilion. Itu dan itu tidak masuk dalam sumbangan KDNK dalam keluaran dalam negara kasar, menjadikan negara kehilangan 300 bilion. Dan operasi ekonomi hitam berlaku. Orang yang terlibat ekonomi hitam kaya raya, dan itu tidak adil pada negara, tidak adil pada rakyat, maka tidak adil pada pemimpin sendiri yang bekerja secara menurut peraturan. Maka itu soal kawal berjalan negara sangat penting. Saya perhatikan juga dalam hal-hal yang lebih agak detail rinci, perlu disemak. Saya tidaklah mengatakan punya awam ni, tapi saya pengalaman saya bertugas di luar negara. Saya perhatikan di negara yang tidak Islam, non-Muslim ini sendiri, mereka sangat menjaga soal kewangan. Di Brunei sendiri, waktu saya mula bertugas, itu ketua jabatan tidak ada steno, tidak ada PA, tidak ada setiausaha, hanya dekan. Sudah kurang di segi perbelanjaan. Di Jerman, waktu saya menjadi peserta tamu di sana, ya, pengarah pusat pengajian Asia Tenggara di Goethe Universitas di Frankfurt itu juga tidak ada setiausaha. Segala-galanya dilakukan sendiri dan dengan bantuan soal ahli akademik. Jadi sudah banyak maknanya dapat diselamatkan wang negara. Artinya pada zaman teknologi moden sekarang ini, saya dapati bahawa tidak ada keperluan untuk kita terlalu banyak pembantu sebenarnya. Maka itu ketua pengarah, orang atasan menguasai sistem maklumat, menguasai komputeran, semua di hujung jari. Jadi tidak terlalu perlu. Jadi orang-orang atau staf yang dilantik itu dapat diberi agian tugas lain yang lebih produktif. Tapi saya melihat ini soal birokrasi yang sangat tebal dalam kalangan pejabat awam. Ketua pengarah, timbalan ketua pengarah, ada lagi pengarah, ada lagi ketua bahagian, ada lagi ketua cawangan, pegawai kanan, pegawai kiri. Jadi saya dapati lapis-lapis itu banyak yang boleh dipotong. Dan ini berlaku di luar negara. Saya sendiri bertugas di negara China tu, ya, ketua jabatannya di samping tidak mempunyai steno, tidak ada PA, juga soal klaim tuntutan perjalanan. Saya kira kita misalnya 1 kilometer 55 sen ke untuk kelas A dan sebagainya. Prof, apakah dia ada kaitan dengan negara maju dengan negara membangun? Ya, saya kira negara maju itu barangkali bisa menjadi maju kerana satu dari faktornya yang sangat menjaga soal perbelanjaan negara. Itu satu faktornya. Walaupun soal industrinya, soal ekonomi dan sebagainya, tetapi satu juga yang penting, mereka sangat mengawal perbelanjaan negara. Tetapi kita perhatikan negara yang sedang membangun ini, namanya sedang membangun, kadang-kadang juga agak miskin, tapi dalam soal kemewahan,
saya katakan, artinya kalau boleh dikatakan seorang pejabat awam ni keluar saja dari pejabat, melangkah saja kaki di luar pejabat, sudah ada bayaran boleh dituntut. Ya, itu barangkali hak kerana itu diberi peraturan yang demikian. Tetapi ini perlu disemak sebelum. Kita harus mengizinkan tuntutan itu yang sangat minimum. Misalnya saya di negara China, saya hanya boleh buat tuntutan berdasarkan misalnya bil ber taksi yang saya naiki ataupun bukti-bukti apa, tiket dan sebagainya. Tidak ada soal ya seperti yang kita ketahui tempahan tiket terbang kalau saya ada warrant itu boleh 3-4 kali ganda daripada kalau kita memesan melalui internet. Jadi ini perkara-perkara yang mesti diubah sesuai dalam sistem penempatan awam. Banyak sekira yang dapat diselamatkan belanja negara. Soal kerajaan yang lain. Maka itu pemimpin yang baik saya kira tidak perlu mengambil 30,000, 50,000 untuk belanja jamuan hari raya dan sebagainya. Ya, kerana kita tiap-tiap bulan sudah menerima elang kerajaan. Ya, berapa ribu elang kerajaan. Jadi itu patut digunakan untuk meraihkan rakyat, meraihkan tamu dan sebagainya. Ya. Baik, terus saya kira soal pada kebaktian kepada Allah itu sesuatu yang sangat fundamental, menjadi prioriti, keutamaan. Jadi dikemukakan oleh pengarang kitab ini. Syukuri nikmat, ya, mengawal pembelanjaan dan mencari sumber pendapatan negara. Ya, ini soal kreativiti dalam mencari pendapatan sumber pendapatan negara. Ya. Dan penting katanya bukan untuk dirinya. Jangan pula kita kita kata Piramli, ya, satu untuk anda, satu untuk saya. Prof, jadi, kita ada 18 minit lagi, Prof. Kalau dapat Prof habiskan 27 sifat menteri tadi. Sempat tak? Ya, kita lihat sekali lalu saja. Kita cuba saja. Dengan tidak payah membuat syarah yang panjang. Misalnya mengurus keperluan raja, mana keperluan negara itu, mengingatkan raja agar tidak menyalahi syariat. Ini penting. Adakah menteri punya keberanian untuk tetapi menasihati raja ini bukan makna secara terbuka. Ada adabnya. Ya. Bukan saja raja, kita dengan sahabat kita pun tak memberikan teguran juga adabnya. Ya. Tidak di hadapan orang, dengan cara yang sangat beradab. Tapi keberanian mesti ada. Supaya raja juga manusia biasa. Yang ada soal kesilapan, soal tidak maksum. Ya. Kemudian mengingatkan raja akan membatalkan sesuatu yang menyalahi syariat. Ya, ini juga perlu ada satu keberanian. Tidak sombong dan keras pada rakyat. Memperkuat pertahanan negara kerana kedaulatan negara sesuatu yang sangat menjamin dan sangat penting. Hubul watan, cinta pada watan. Ya. Meminta pegawai membuat siasatan untuk mengelakkan bahaya yang tidak terduga. Ya. Jadi KSN, KSU, pegawai-pegawai itu harus diminta membantu menteri dalam membuat perencanaan dan membuat penyelidikan agar sesuatu tidak mendatangkan bahaya pada negara. Kemudian lagi perhatian pada golongan fakir dan miskin. Ya, ini barangkali terkait dengan soal bagaimana kita menyantuni asnaf dalam masyarakat kita yang tidak dapat melakukan pengajian. Kenapa itu masih terjadi? Mengapa masih ada orang yang tinggal di kolong-kolong, masih ada gelandangan? Nah, ini saya kira harus diberi perhatian. Saya kira ya sekurang-kurangnya di Kuala Lumpur saya memperhatikan ya tempoh hari waktu Menteri Belah Persatuan nampaknya mengadakan suatu langkah yang jelas ya, dalam menyantuni golongan gelandangan. Jadi perlu ada usaha ke arah itu. Mengkaji hasil dan kesan suatu tugasan, makin ini soal penilaian sangat penting. Professionalism. Kita bukan saja merencanakan tetapi juga menilai hasil dan kesan suatu tugasan atau suatu projek, suatu program. Dan yang penting melaksanakan satu dengan ilmu, maklumat dan kemahiran. Jadi kesepaduan ilmu, maklumat dan kemahiran. Dalam zaman sekarang ini, kalau ada pegawai yang masih tidak lagi bisa menggunakan komputer, tidak bisa mencari maklumat secara di hujung jari, di internet, atau yang kata orang, kalau ada masalah sekarang kita boleh hubungi makcik atau pakcik Google. Itu sebahagiannya, tapi tidak semuanya benar. Itu harus ada penapisan. Tabah misalnya tugas, tabah. Jadi tidak mudah luntur hati, tidak mudah kecewa, tidak putus asa, pemurah dan berpikiran terbuka, mendorong dan menghargai orang yang berbuat baik pada negara, senantiasa ingat akan Allah. Nah, itu senantiasa kita tazkirah, ingat pada Allah dalam segala tugas. Berlandaskan kebenaran, juga satu yang sangat prinsip. Kelakuan yang elok, tidak melakukan sesuatu yang tidak wajar, tidak membiarkan raja berbuat sesuatu yang tidak benar dan menasihatinya, menjauhkan raja daripada ahli bid'ah dan dalalah, membimbing raja melaksanakan kebaikan dunia dan akhirat, mencari
sahabat yang baik yang dapat memberikan buah fikiran dan nasihat, tidak buat khianat dan aniaya, pandai memilih petugas yang cekap. Nah, ini soal pemilihan. Jadi soal nepotisme, favoritism tidak akan berlaku kalau kita melantik seorang berdasarkan ada dia kata SOP, ada tata cara. Ya, jadi tidak ada soal favoritism. Kita melantik orang yang cekap. Kemudian kemudian ini berkait pula dengan soal pegawai lah. Jadi yang dikatakan soal yang orang menyurat nanti yang mendokumentasikan suatu baik dalam soal mesyuarat ataupun penyediaan dokumen telah pun dirincikan oleh Bukhari Al-Jauhari pada waktu itu. Penting sebab amanah dan sebagainya. Kemudian 25 ini kita sampai ke kelompok yang 3, golongan pegawai pada konteks Malaysia penjawat awam atau di Indonesia kata pegawai negeri. Dia memeliharakan hak Allah. Kita perhatikan sekali lagi. Hak Allah itu menjadi keutamaan dalam segala gerak kerja. Baik dari raja, menteri maupun pegawai kerajaan. Bersyukur dan berhati atas ganjaran dan anugerah yang diterima. Ya. Kalau tak ada bonus, tak ada kenaikan gaji sekira dengan keadaan masyarakat, kehilangan pekerjaan kerana pandemik sekarang, ada yang tidak dapat makan, kita yang menerima gaji bulanan harus bersyukur dan tidak meminta-minta lebih daripada yang sepatutnya. Mungkin juga rasa kurang senang atau kesusahan, mengusahakan keridhaan Allah sebagai keutamaan untuk mendapat barakah. Barakah sangat penting. Ya, oleh sebab saya katakan orang yang menerima rasuah jutaan ataupun bilion tetapi tidak barakah, maka kerugiannya lebih besar daripada orang yang tidak mendapat gaji sekitar 2-3 ribu tetapi kehidupannya barakah. Ya. Takut pada Allah lebih daripada takut pada raja dan mengharapkan kurnia Allah lebih daripada kurnia raja. Sangat Islami. Menyempurnakan kerja dunia untuk raja tapi lebih bahagia utamakan kerja akhirat. Akhirat raja, akhirat negara. Jadi kata dunia ini hina, akhirat juga yang mulia. Yang kita lakukan di dunia sebagai saham untuk kita bawa ke akhirat insya-Allah. Pegawai yang baik, yang ikhlas, yang jujur, bukan saja mendapat gaji, mendapat allowance dan sebagainya, tetapi yang penting diridai Allah, dirahmati Allah di alam satu lagi. Membantu menghindarkan raja pada berbuat aniaya, ya jadi penasihat raja. Tidak memuji seorang di hadapan raja sebelum diketahui kebolehannya. Nah, ini soal ya ampu mengampu itu kadang-kadang berlaku ya. Menyegerakan titah raja, titah negara. Menyampaikan maklumat yang lengkap pada raja dengan ya tidak payah saya rincikan. Kemudian apa lagi? Tidak berbisik dengan orang lain di hadapan raja, ini bukan raja kan? Itu kita juga dilarang. Kalau kita bertiga, kata Nabi itu janganlah kita berbisik berdua ya, di hadapan raja. Jadi tidak ada adabnya. Ini sama juga saya kira dengan guru berkuliah, guru bersyarah di hadapan, tapi jemaah di bahagian belakang masih membuat ceramah sendiri sebagai contoh. Itu juga soal tidak adab dan menjaga adab dalam sistem perguruan. Duduk dengan tertib dan diam di hadapan raja, menjawab pertanyaan raja menurut kadar keperluan, tidak show off kata orang, tidak menunjuk. Tidak segera menjawab pertanyaan raja pada orang ramai, melainkan sudah fikirkan dengan mendalam. Menjaga rahsia negara, benar niat dan cara ketika melakukan tugas, ya nawa itu sangat benar. Tidak menyertai orang yang mengeji atau memburukkan raja atau negara. Melaksanakan tugas dengan rela hati, meningkatkan prestasi. Sudah dipuji, diberi penghargaan, makin meningkat prestasinya, bukan semakin malas. Ya. Kemudian saya kira, ya ini agak sikit terkeluar daripada kerangka tugas pegawai, tetapi saya kira ini juga asas dimasukkan, disisipkan soal paling penting mengasuh anak menurut syariat. Nah ini saya kata berlaku untuk semua insan, semua manusia, tetapi walaupun di segi susunan mungkin tidak tepat di situ, tetapi ini juga soal yang fundamental. Ya, mengasuh anak menurut syariat. Secara rincian itu ada disebut. Ya saya katakan ini tidak berkaitan secara langsung dengan ketatanegaraan, tetapi juga menjadi asas bagi kelangsungan hidup sama ada iaitu menteri, pegawai ataupun pekerja. Dan kemudian ya masih tentang raja, saya kira sebagai ulas yang lanjut, saya kira tidak perlu. Ya, jangan juga dilupakan peranan rakyat. Kita berharap pemimpin yang baik, raja yang adil, tetapi rakyat sendiri sebagai contoh tidak memiliki quality, tidak memiliki prasyarat menjadi rakyat yang baik. Itu kewarganegaraan, ya, asas-asas kewarganegaraan. 20 hak rakyat
Ya, ini perlu diulang oleh raja, tapi saya tidak melihat nanti yang ditanya oleh Ustaz tadi kepada yang bukan Muslim. Itu ada satu yang menarik sekiranya. Ya, pengendalian raja terhadap rakyat bukan Islam. Barangkali tidak semuanya tepat dengan situasi kini, tetapi dasar-dasar itu jelas. Misalnya tidak membenarkan pembinaan berhala baharu dan segala tanda kafir. Ini ada peraturan, maka itu tidak boleh. Asalkan ada tanah lapang, itu maka didirikan ya kita rumah ibadat, kuil dan sebagainya. Ya. Berhala atau tanda kafir yang terbina sebelum raja Islam memerintah jika telah roboh atau rosak tidak boleh dibaiki. Nah, ini soal ya soal bukan sekiranya bukan soal apa ni ketetapan. Nah, ini barangkali dapat dibincangkan menurut keadaan semasa. Ya. Orang Islam yang datang bukan kerana tujuan perniagaan tidak boleh berhenti di berhala. Ini mungkin agak rinci yang agak tidak begitu relevan dengan situasi. Tapi saya nak bercakap tentang soal perkara 3 tentang kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan. Itu dengan dalam perkara 8, perkara 11 itu sangat penting. Ya. Di situ ada disebut, saya kira mungkin perkara 11 perlembagaan, bahawa institusi kerajaan persekutuan dan negeri itu ada taklif, ada tanggungjawab dalam mengimarahkan agama Islam. Bantuan untuk pembinaan masjid, rumah ibadah dan pendidikan Islam. Tetapi tidak ada kewajiban bagi agama bukan Islam. Dan penganut agama bukan Islam tidak dibolehkan diayahkan agama mereka kepada orang Islam. Itu perkara yang jelas dalam perlembagaan kita. Yang mesti diberikan fahaman ini pada orang yang bukan Islam. Dan sekiranya mereka dapat memahaminya dengan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan. Dan dalam perkara 3 disebut. Namun demikian, orang yang bukan Islam tidak dilarang, mereka boleh mengamalkan cara agama mereka dengan aman, dengan tidak ada halangan. Jadi ada keadilan tentang soal agama Islam sebagai agama persekutuan. Dan orang Islam yang datang ke rumah orang kafir itu hendaklah dijamu oleh orang kafir hingga 3 hari. Ini seperti kita melayan tamu, 3 hari, ya, hak tamu. Orang kafir tidak boleh menyebarkan agama. Ini dalam perlembagaan persekutuan kita. Demikian. Sudah disebut ratusan tahun, pada abad 17 sudah disebut tentang tidak boleh diayahkan agama lain pada orang Islam. Orang kafir tidak boleh membawa senjata di rumah. Saya tidak pasti, tetapi ini saya kira hanya peraturan. Saya waktu di negara China, waktu saya datang nak membeli pisau pun, saya harus menunjukkan pasport. Di fotokopi pasport, itu pisau untuk memotong sayur saja. Jadi kalau negara tidak Islam mengadakan perintah demikian sekarang, maka perkara ini juga untuk maslahah barangkali. Mungkin ada sesuatu yang boleh ditimbangkan. Orang kafir tidak boleh memakai cincin. Ini saya kira tidak begitu relevan lah. Tidak boleh orang kafir berjual arak dan tuak dan semuanya, dan tidak boleh minum daripada orang Islam. Saya kira ini jelas juga dalam hukum di negara kita. Adat resam yang terbiasa pada orang kafir perlu dikekalkan supaya ketara berbeza pada orang Islam. Ini keterbukaan. Jadi soal adat istiadat, perayaan mereka itu tidak ada halangan. Segala peri dan perbuatan orang kafir tidak boleh dinyatakan kepada orang Islam. Tadilah tak boleh diayahkan. Jika orang kafir dan keluarga hendak memeluk agama Islam, tidak boleh sesiapa menahannya, pasti. Jadi sekarang semacam ada diperketat, usia 18 tahun ditentukan oleh ibu bapa. Ini saya kira perlu dibincangkan, ditimbangkan semula dari segi hak orang bukan Islam yang nak memeluk agama Islam. Apabila bertemu orang kafir dengan orang Islam, hendaklah orang kafir memberikan tanda hormat kepada orang Islam. Ini juga saya kira hanya soal adab sajalah. Tapi ini bukanlah soal katakan daripada nas yang jelas begitu. Nabi menghormati jenazah orang Yahudi, itu juga menunjukkan Islam itu sangat menghormati sesama manusia. Dalam suatu perhimpunan, orang Islam datang, orang kafir memberikan tempat dan memberikan tanda hormat. Saya kira ini bukan soal orang kafir saja. Kan? Hadis Nabi juga mengatakan, kita hendaklah memberikan laluan tempat bagi kalau ada tamu ataupun ada orang lain yang datang. Orang kafir tidak dibolehkan menunggang kuda yang ini saya kira ini bukan soal yang asas. Orang kafir tidak boleh menemani anak cucunya dengan menamai anak cucu dengan nama orang Islam. Ya, mungkin kerana untuk tidak melirukan. Ya. Orang kafir tidak boleh membina rumah berdekatan dengan rumah orang Islam. Saya kira ini juga mungkin tidaklah relevan dalam konteks sekarang ini. Orang kafir tidak boleh dibakar dan ditanam berdekatan dengan orang Islam. Ini saya kira boleh
bincangkan untuk soal maslahah, soal sensitivity antara penganut agama yang berlainan. Apabila kaum orang kafir mati, tidak boleh orang Islam menangisi dari meratapnya. Ini orang kafir tidak boleh menebus hamba orang Islam. Jadi saya kira ada beberapa hal lain lagi dalam ini yang tak sempat saya jelaskan. Ya. Di Abdul Kalam tidak saya katakan bahawa kitab Tauhid Salatin meskipun andai kata dibaca oleh orang awam pasti akan menimbulkan kesulitan, maka itu diperlukan satu versi, satu edisi untuk masyarakat awam, apalagi golongan pelajar menengah sebagainya. Ini satu usaha insya-Allah dia akan dilaksanakan oleh Dewan Pustaka bagi penerbitan edisi yang dipermudah agar dapat dimasyarakatkan patokan-patokan dasar ataupun usul-usul yang sangat penting dalam konteks menata negara berdasarkan prinsip-prinsip Islam, berdasarkan Quran, hadis dan juga sahabat Nabi, para ulama dan juga sirah, sejarah khalifah ya. Jadi saya kira saya meringkaskan demikian. Barangkali satu yang ingin saya maklumkan bahawa dalam bulan September menurut maklumat daripada seorang sahabat saya di Universiti Putra Malaysia, beliau ada menulis juga kupasan tentang Tajul Salatin dan Bustanul Salatin. Jadi itu menarik juga kalau mungkin nanti pihak Mampir ataupun Mi'raj dapat berhubung dengan Dr. bersama dia Dr. Salmah Jan, seorang juga pengkaji manuskrip lama. Dalam bulan September, majalah Dewan Sastra terbitan di BP akan terbit artikel atau makalah beliau tentang kupasan atau perbandingan sedikit antara Tajul Salatin dengan Bustanul Salatin. Tajul Salatin oleh Bukhari Al-Jauhari, Bustanul Salatin oleh Nuruddin Araniri, itu ulama besar dari Ranir, Gujarat, kemudian dilantik sebagai Syekhul Islam pada zaman Sultan Iskandar Thani di Aceh. Jadi ilmu ini saya kira dikembangkan terus-menerus siri ini dengan mengundang sahabat-sahabat yang lain, mengupas setiap kitab ketatanegaraan, dan pada siri lain mungkin kitab-kitab berkaitan dengan undang-undang. Kita perlu mengenal apa kandungan hukum kanun Melaka, apa kandungan Undang-Undang 99 Perak, bahkan apakah kandungan Batu Surat Terengganu 1303 yang jelas memaparkan undang-undang Islam. Jadi saya kira demikian Ustaz untuk pertemuan kita malam ini. InsyaAllah pada waktu lain mungkin kita boleh membincangkan topik-topik yang lain. Saya ucapkan terima kasih pada Mi'raj dan Mampir, juga pada Ustaz sebagai moderator, juga penonton dan khalayak mengikuti ceramah ringkas pada malam ini. InsyaAllah kita bersua lagi dalam pertemuan lain dengan topik yang lain insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.